Clémentine, j'ai une question pour toi aujourd'hui. Il fait pas très beau, tout à l'heure il pleuvait et je me suis dit, mais est-ce qu'on peut utiliser un défibrillateur sous la pluie? Eh bien Marie, exactement. Nous pouvons l'utiliser. Il répond à des normes IP, indices de protection qui justement le rendent imperméable à la pluie et aussi à la poussière. À savoir que les défibrillateurs, lorsqu'ils sont à l'extérieur, sont rangés dans des coffres. D'accord. Donc au moment où je veux l'utiliser sur la personne, qu'est-ce que je fais de la personne? Est-ce que je peux la laisser sous la pluie ou faut que je la déplace? Alors, on peut déplacer la personne uniquement quand elle se trouve dans une flaque. Lorsqu'elle est juste sous la pluie, le mieux c'est de trouver quelque chose pour l'abriter et pouvoir faire le plus rapidement possible le massage cardiaque et la réanimation avec le défibrillateur. D'accord, donc si le sol est juste humide, je peux laisser la personne. Exactement. Le seul inconvénient, c'est qu'il ne faut pas toucher la personne lorsque le choc va être délivré. Le fait de toucher la personne peut dévier le choc ou le donner à quelqu'un d'autre. Donc c'est très important de ne jamais la toucher. D'accord, donc je lui installe tout sur son torse bien sec, je délivre le choc et je me mets sur le côté pour pas déranger la victime. Exactement. Le torse bien sec et les électrodes secs aussi sont vraiment primordiales pour que ce soit efficace. D'accord. Eh ben merci beaucoup. Merci Marie.